Абон налӕвӕрды уазӕг у президенты администрацийы фӕсивӕдон хъуыддӕгты фӕдыл куратор Оттаты Андрей. Уый фембӕлд Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Андрей йӕхӕдӕг дӕр у ацы скъолайы рауагъдон. Фембӕлды рӕстӕджы нӕ уазӕг скъоладзаутӕ радзырдта ныридӕгӕн фӕсивӕдимӕ цы проекттыл кусынц ӕмӕ ма сӕ цы проекттӕ фӕндид сыххӕст кӕнын. Афтӕ ма йӕ цард ӕмӕ йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Бакодта сын уынаффӕтӕ дӕр, кӕцытӕ сын рабӕздзысты сӕ дарддӕры царды. Ӕгас нӕм цу, Андрей. Саламат, салам. Тынг ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, уӕвын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Абон ды фембӕлдзӕ фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Куыд нӕ дӕн сӕттӕ, мӕхӕдӕг дӕр уыцы скъолайы ахуыр кодтон. Сӕттӕ дӕн. Уӕдӕ нӕм мидӕмӕ рахиз. Цхойты Арсен, дӕ бон хорз, Андрей, радзур ма нын цавӕртӕй дӕхи тыххӕй. Бирӕ журинаг мын ницы ис. Чъребайы райгуырдтӕн Ирыстоны, хъомыл дӕр ам кодтон, мӕ сӕргӕ дӕр ирон ам кӕнын. Ахуыр та кодтон фыццаг иуӕндӕсӕм скъолайы, стӕй фыццаг скъоламӕ рацыдтӕн, ахуыр кӕнынмӕ косдӕрӕй фӕдӕн. Тынг дзӕбӕх скъола у, сымах дӕр иу дӕр уым ахуыр кӕнут мӕ. Йӕхӕдӕг дӕр ӕмбарут. Стӕй мӕнӕ нӕхи университетмӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, юридический факультетмӕ. Уый каст фӕдӕн. Стӕй фӕстӕ, кӕдӕй зонут иу дӕр, мӕнӕ ныхасы молодежный крыло кӕсы, ӕви сарӕзтам иумӕ лӕппутӕ, чызджытӕ ӕрбамбырд стӕм. Стӕртӕ нӕ фӕндыдис иумӕ архайын, Ирыстонӕн дӕр хорздзинад аразын. Мӕ уым райдыдтон кусын иу 6 азы размӕ. Абон дӕр нырма уым дӕн хсӕвы фӕрсы. Мӕ кусгӕ та кӕнын Ирын президенты администрацийы мӕнӕ фӕсивӕды хабӕрттыл архайӕм. Радзур ма нын, цы у сӕйрагдӕр дӕ куысты нысан? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕ нӕуи дӕр архайын, архайӕм фӕсивӕдимӕ, цӕмӕй сӕ мӕнӕ сын цы направленитӕ ис афтӕ уырыссагау зӕгъджыстӕм, допустим, кӕмдӕр нывгӕнӕг у, кӕмдӕр предпринимательствойыл архайы, ӕви спортсмен, ӕви куыддӕр. Мӕ махӕн нӕ сӕйрагдӕр цель у, цӕмӕй сын сӕ фӕндаг фенчундӕр кӕнӕм, гыццыл сын ӕй фӕрӕуӕгдӕр кӕнӕм, кӕмдӕр ахуырмӕ сӕрвитын байдайӕм, мӕнӕ уыцы хохыл допустим ӕй фӕнды предпринимательство цыдӕртӕ базонын ӕви йӕм хъӕуы фӕкӕсын, йӕ бизнесын аразмӕ кӕнын гыццыл ӕви йӕ арӕсугъд кӕнын ӕви йӕ цыдӕр курстӕ фӕнды спроходить кӕнын, допустим, ныв кӕны, мӕ кӕмдӕр цыдӕр тренингтӕ федта йӕхӕдӕг. Уӕд ӕрбахатын байдайы мӕ шофер хаттӕрыл фӕкӕсын байдайӕм. Ин кӕддӕрты гӕнӕн и чидӕр баззайын байдайы, фӕлӕ уымӕн дӕр истытӕ кӕнджыстӕм. Туаты Сӕрмӕт, ныртӕккӕ исты проектыл кусут фӕсивӕдимӕ? Сӕрмӕт, ой, кусӕм. Проекттӕ нын бирӕ ис. Шоферсы архайгӕ дӕр сыл кӕнӕм. Фӕлӕ афтӕ более-менее значимитӕ кӕд уыдысты, кӕстӕ Ирыстонӕн сӕгӕйдӕр исты хорздзинад ӕрхӕсдзысты исчи, допустим, мӕнӕ фӕсивӕдимӕ проект афтӕ схуыдтам экодесант кӕсы молодежь сӕхӕдӕг ӕрӕмбырд вӕййы мах дӕр сӕм фӕкӕсын байдӕм мӕ равзарын байдӕм афтӕ шасдӕр бынаты иу мидӕг мӕ сыл азилын сыгъдӕг сӕ кӕнын байдӕуынч бафснайын сӕ байдӕуынч стӕй иумӕ хъазт саразын байдӕуынч алыхатт дӕр Мӕ нӕ фӕнды цӕмӕй йӕ дзӕбӕх скусын кӕнӕм, то есть цӕмӕй адӕймагӕн йӕ сӕры баззайа, ӕнусы бырӕттӕ бафснайынӕй ницы рауайджын ис, у сыгъдӕгӕй кодтой мӕстдӕр, фӕлӕ цӕмӕй йӕ алы адӕймагыл дӕр банджӕваст кӕй йӕ бырун зӕгъӕлран кӕй ӕппары, уый сагӕй дӕр ӕвзӕр кӕй у. Мӕнӕу шейкодисон фӕнды мӕнӕ та сӕрдмӕ сразвиот кӕнын. Это в плане экологии, что афтӕ гыццыл цыдӕр. Фӕлӕ мӕ нӕ фӕнды, ин сымах дӕр взонг стут, фӕлӕ уже уыдӕттӕ ӕмбарут. Фӕнды нӕ саразын сӕрды кӕроны форум, кӕсы экономический форум Дженис. Мӕ мах ӕрбамбырд кӕнджыстӕм фӕсивӕды, кӕсы интересоваться кӕны предпринимательствойӕ. Фӕхонджыстӕм стыр бизнесментӕ дӕр, кӕсытӕ уже сдобиваться кодтой стыр цельтӕ. Мӕ рбасӕвджысты, мӕ разуджысты сӕ хъуыддӕгты тыххӕй, куыд цыдысты сӕ фӕндагыл, как они добивались этих целей, шы зындзинӕдтӕ сын уыдис, молодежь сӕм байхъусджынис. Мӕ ма самый главный, алчидӕр басӕвджынис, йӕ кадртимӕ кӕсы куысты бынат дӕр бахӕсджынис имӕ. Мӕ ир допустим, ды бадыс сӕрмӕт. Hát хъусыс лӕгмӕ, допустим, кӕмдӕр ын стӕр дзӕбӕх предпринимательский проект ис. Мӕм ды хъусыс мӕ дын уже фӕстагмӕ райдауджынис нымайын, мӕнӕ ам шы бынӕттӕ ис. Мӕ ды уышы бынӕттӕ уже дӕ бон суджынис равзарын. Шевджени, скорее всего, ӕртӕ фыццаг бон Джени афтӕ ознакомительный, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзимӕ базонгӕ уый. Дыккаг бон тренингтӕ, сӕ история, сӕ хабӕрттӕ. Ӕртыккаг бон та экскурсиятӕ молодежи иуылдӕр акӕнджысты сӕ бизнестыл, сӕ предпринимательский проекттыл. Фенын ӕй кӕнджысты, шы у, куыд у, куыд хъӕуы. Мӕ шофӕрсы дзӕбӕх рауайджынис. Тъотъоты Милана. Цыхуызӕн ӕнӕ Ирыстоны фӕсивӕды сомбон ӕмӕ дӕ цыфӕнды бауынаффӕ кӕнын, цӕмӕй сын фылдӕр ӕнтыст уа? Ӕз Ирыстоны сомбон уынын тыхджынӕй, цӕмӕй ма тыхса, ма сӕуыл ӕндӕрӕй уынӕм иуылдӕр сӕрд сындӕггай-сындӕггай хуыздӕр кӕны, куысты бынӕттӕ дӕр зыны, бирӕ афтӕ зӕгъӕм направленитӕ дӕр зыны деятельностӕн, цӕмӕй адӕймаг йӕхи Сара, мӕ сомбон Ирыстоны нын тыхджынӕй, экономически дӕр ӕмӕ адӕмы иудзинадӕй дӕр. Ӕндӕр ӕвзӕр нӕу, ӕндӕр нӕ зӕгъдзӕн мӕ взӕр сӕрд нын ис. Цыхуырбаты Кристинӕ, дӕ куысты мидӕг фылдӕр цы проблемон фарстатыл ӕмбӕлыс? Мӕ куысты мидӕг сӕйрагдӕр мӕнӕ моло фӕсивӕдӕн йӕ фыццаг фарстамӕ, йӕ фыццаг проблемӕ вӕйын байдауы куысты бынӕтты. Мӕнӕ куыстыл тыхсын байдауынч. Мӕ бынтон афтӕ нӕу, мӕнӕн куыст нӕй. Чидӕр куыддӕр ӕндӕрхуызӕн сахуыр кӕнын байдауы, ӕндӕр сӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдауы, ӕви йӕхи раст нӕ фӕагуры. Мӕн куысты бынӕтты проблемаджы вӕйын байдауы, нӕуи дӕр арызчӕнч куысты бынӕттӕ шофӕрсы, нӕуи дӕр нӕм ис. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ фарстайыл жопгӕнгӕйӕ, йӕ зӕгъӕн афтӕмӕ фылдӕр тыхсын байдауынч куысты бынӕттыл. Хуыбылты Камилӕ, ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ныры фӕсивӕды мӕ ӕхсӕнады растӕй куы зӕгъон, уӕд хъаст кӕнын алкӕй бон дӕр у, мӕнӕ уый раст нӕу, уый афтӕ у, уый зӕгъынмӕ у. Алхатт дӕр фӕсивӕдӕн, мӕ ӕхсӕнадӕн вӕййын пайда йӕхи проблемӕтӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ӕз ме взонг азтӕй скӕсын, уымӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц адӕм зонындзинӕдтӕ дӕр сӕм фылдӕр ис. Мӕ йӕ рост куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕн ныййарджытӕ суавӕрты сӕрдысты, уыдон нал сты, фесты уыцы рӕстӕджытӕ. Иры нӕм ис хорз рӕстӕджытӕ, асы зын рӕстӕг нӕм уӕддӕр сӕрд уавӕртӕ дӕр ис алкӕмӕн дӕр. Пысулы фогдӕр кӕнынц, хӕрды фогдӕр кӕнынц, куысты бынат дӕр алкӕмӕн дӕр ис. Улӕфынмӕ дӕр ссӕуынц. Мӕ ӕхсӕнад та астӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ у хорз хъуыдыйыл хӕст, мӕнӕ иугонд хъуыдыйыл хӕст. Ӕз ӕм куыд кӕсын, уымӕй нӕй мӕнӕ скӕрӕзи мидӕгой, кӕрӕзи взӕридтӕ ахӕм исты хабӕрттӕ кӕной сындӕггай-сындӕггай иу кӕнынч мӕ иу хъуыдыйыл хӕст мӕ сӕуынч. Мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг зӕхсыдӕр у. Цӕмӕй ирон ӕвзаг ма фесӕфа, уый тыххӕй цы хъӕуы аразын, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Сӕрмӕт, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн йӕ уырыссагӕй зӕгъджен йӕ популярность ма хауа, уый тыххӕй фыццагдӕр хъӕуы журын, ахуыр ӕй кӕнын, пайдаджы кӕнын. Мӕнӕ молодежӕн, ӕвсы фӕсивӕдӕн тынг ис ӕвсы ахаст кӕмдӕрты. Иннӕ Ирыстоны нӕхимӕ уыйас нӕ хатын, фӕлӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл журын сӕм престижно кӕсы. Мӕ уый ӕуыл куы хъуыды кӕнӕм, ӕд сагӕй нӕу престижно ӕндӕр ӕвзагыл журын. Наоборот, мӕнӕ нӕхи взагыл дзӕбӕхӕй куы зоной, рӕсугъдыл куы журай, дӕхи взагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй рӕсугъддӕр ницы ис мӕ. Дзурын хъӕуы, Сӕрмӕт, дзурын. Козаты Анна, кӕцӕй рацыд дӕ мыггаг ӕмӕ чи сты уе рвадӕлтӕ? Махӕн чысыл мыггаг ис, уыдта та. Рвадӕлтӕ сын нӕй. Ортӕ рализгӕ сты Тлигомӕй. Мӕ уый фӕстӕ рацыдысты Рустаумӕ. Рустау ӕрбынат кодтой мӕ афтӕ сындӕггай-сындӕггай гыццылгай парахат кӕнынц. Фӕлӕ нӕ гыццыл мыггаг сты ӕмӕ ӕрвадӕлтӕ нӕй. Плиты Дина, царды дӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайыс? Дина, мӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй мӕ Ирыстонӕн афтӕ хъӕрӕй ныхас ма расайат, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ Ирыстонӕн исты пайда хӕссон ме ввахс адӕмӕн, мӕ бинонтӕн, фӕсивӕдӕн дӕр пайда хӕссон, афтӕ иу бынаты макуы лӕуун. Мӕ адӕмӕн дӕр исты хорздзинӕдтӕ аразӕм, иумӕ размӕ сӕ кӕнӕм. Ӕлборты Кристинӕ, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, куыд иуылдӕр Ирыстон, афтӕ ме мбӕлттимӕ ӕрвитын, мӕ бинонтимӕ кӕмдӕр ӕрдзырдӕм дӕр азилын байдайӕм, кӕмдӕр бадгӕ дӕр, худгӕ дӕр, хъазгӕ дӕр акӕнын байдайӕм. Кӕрыстам ӕй спортӕй дӕр, афтӕ. Иисус азаримӕ кӕнӕм, фӕлӕ в основном нӕ. Мӕнӕ ды куыд ӕрвитыс, афтӕ. Ахуыр. Цы миниуджытӕн аргъ кӕнынц иуыл фылдӕр? Мӕ гӕсгӕ, ппӕты хуыздӕр миниуӕг куыд ӕвзонг адӕймагӕн, афтӕ хистӕр адӕймагӕн дӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ у уырыссагау та зӕгъджан честность. Мӕнӕ адӕмы раз, дӕ бинонты раз, фӕсивӕды хсӕн, де мбӕлтты хсӕн ницы дын ӕмбӕхсинаг, никӕй сайыс, хинӕй никӕуыл цӕуыс. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕты хуыздӕр миниуӕг у честность. Джобиты Никъолой, дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? О, Гуля, ай вопрос у, нӕ Ӕччен ӕндӕр мӕ мӕнӕ лӕппутӕй кӕмӕндӕрты дӕр ӕвсысы дӕр исмӕ зивӕг, тынг зивӕггӕнаг дӕн, афтӕ йын ӕй смохӕй сымбӕхсун. Алшӕмӕ дӕр кӕнын зивӕг. Фӕлӕ хъумӕт дӕр змӕлӕн. Змӕлыс? Спортӕй заниматься кӕныс? Дыл афтӕ здоровитӕ дӕр. Андрей, бирӕ ӕмбӕлттӕ дын и? Ростӕй куы зӕгъун, уӕд ирӕн чидӕртӕ фӕзурын байдомӕ. Ӕмбӕлттӕ бирӕ нӕ вӕййынц, болмӕстӕр иу ис. Ӕмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕу. Зӕй журын мӕм ис бирӕ ӕмбӕлттӕ, хсӕвы фӕрсы. Алкӕцы сӕ хорзын. Мӕ надеюсь, уыдон дӕр мӕ хорзынч. Мӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгуырддзинад? Мӕмӕ гӕсгӕ ӕмбал мӕ ӕмгарзинад у сӕйрагдӕр адӕм кӕрӕдзи фарсмӕ куы рбалӕн байдайынц. Шинжинады дӕр, зынжинады дӕр. Фӕлӕ адӕймагӕн ирӕнӕй мӕнӕ хатын да мӕ хъӕбӕр куы лӕууа адӕймаг къахыл, уӕд зынжинады йӕхӕдӕг дӕр справиться, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ дӕр ӕмбӕлттӕм ӕмгӕрттӕ фӕкӕсын байдайын чалыхатт дӕр. Ме ӕз мӕхимӕ гӕсгӕ дзурын, ей мӕнӕ афтӕ гыццыл кӕмдӕр стӕр зынжинӕдтӕ гыццыл вӕйын байда, уый алхатт дӕр уымӕн ницы у. Уӕд иуӕй хатт адӕймагы бынтондӕр никӕй фӕфӕнды уынын. Мӕнӕ мӕхӕдӕг йӕ сарочӕн, мӕхӕдӕг хатт йӕ лӕппуты алыхатт дӕр ӕмбӕлттӕ сты фарсмӕ. Фӕлӕ зӕй мӕнӕ мӕ уый фӕндыди зӕгъын. Мӕнӕ ӕхсызгондзинад куы вӕййы ӕмбӕлгӕ циндзинад, кӕмдӕр гуырӕн бон, чындзӕхсӕв. Илидау къласаимӕ бадынмӕ фӕсӕм, бахуды. Ӕз афтӕ фӕфӕнди именно мӕнӕ ӕмбӕлттимӕ адих кӕнын, ӕввахс адӕмимӕ дӕ циндзинад уыдоныл дӕр бонджавын кӕнын. Мӕ дӕ вопросӕн дын ӕй чыбыртӕй зӕгъдзӕн, ӕмгардзинад у сӕйрагдӕр кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууын. Дӕ царды дӕ исты фӕндид фӕивын? Нӕ ирынӕй афтӕ раст куы зӕгъун, уӕд дӕрдтыл можно азилын. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ницы, нӕ, ницы фӕивин. Иу тынгдӕр фесӕфынӕй цӕмӕн тӕрсыс? Иуыл тынгдӕр фесӕфынӕй мӕмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр, ну, сӕйрагдӕр ирын тӕрсы фесӕфын ӕцӕгӕн йӕ сӕсгом, йӕ бинонты сӕсгом куы сӕ фӕхудинаг кӕна, уымӕй тӕрсы. Мӕ хсӕв фӕрсы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз дӕр ӕмӕ сымах дӕр иуылдӕр никуы фӕхудинаг кӕнджыстӕм нӕхи дӕр ӕмӕ нӕ бинонты дӕр. Кокойты Амага. Дӕ царды авторитетыл кӕй нымайыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, авторитетыл сӕйрагдӕр нымайын ӕвӕццӕгӕн мӕ фыды. Иннӕ дӕр кӕсыс гыццылӕй фӕстӕмӕ ситуациятӕ уырыссагау зӕгъдзӕн, куыд реагировать кӕны, саразы, мӕджы пример исы цалы хатт дӕр. Мӕ фӕндад ӕнӕфӕндад дӕр ын подражать кӕныс. Мӕ уже куыд стыр кӕныс, афтӕ дӕ фӕнды, ӕмӕ йӕ куыддӕр судивлят кӕнай. Гыццылӕй дӕхи йын йӕ разы равдисай. Мӕ журын мӕ хатт отец. Остъаты Олеся. Андрей, чысылӕй дын цы бӕллиц уыд, уый дын сӕххӕст ис? Én афтӕ разурджанӕй тагъд-тагъд. Гыццылӕй мӕ фӕндыдис ӕвӕццӕгӕн ифонджазӕй иу 18 азы онг суӕвын дзӕнӕз уыдзӕн солдат алы хатт дӕр, дӕ бон дӕр мӕ зӕрдтудзӕн. Фӕнды мӕ цӕмӕй уын бынтон хуымӕтӕг ӕппӕты хуымӕтӕгдӕр солдат дзӕн. Исчи мыл афтӕ жура саразун, куыд кӕнун. Тынг цыдӕр мӕм кастис. Мӕнӕуи тынг цыдӕр Шоуи хъуамӕ зӕгъай, фӕлӕ нӕ ӕнӕ сӕххӕст ис, не стӕн солдат. Битеты Эмиля. Гыццылӕй дӕ дӕ ныййарджытӕ кӕнӕдта дӕ хӕлӕрттӕ куыд хуыдтой? Зӕгъджан дын ӕй, нӕ уӕфтӕг цӕлхудӕг кунддӕр уӕфтӕй нӕ предистория разурджынӕн. Гыццылӕй тынг уарзтон банантӕ. Тынг. Мӕ мӕ фыдерын дардӕй мӕ уже сӕй шыдис машинӕйыл мӕ Дардӕй йӕм уже там 10-15 минут раздӕр уже зыдтон ӕрбаша ӕмӕ йӕ размӕ лӕудтӕн. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн барантӕ. Мӕ фӕсте лӕппутӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ хаста, хаста, хаста мӕ. Йӕ бамбӕрстай, нӕ? Сабос сыджы раудис, уыцы банантӕ вӕрдзынӕй. Банан, банан. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дӕ Ирыстон куы уарзай, уӕд дӕ сӕйрагдӕр сфӕнды ӕвзӕрзинад мах, хотя Хуыцауы фӕрсынӕм ӕвзӕр нӕу, уӕд дӕ никуыдӕм фӕндджын ис ацӕуын. Ма искуыдӕм куы ацӕуай, гӕнӕн ис куысты фӕдыл ацӕуай, ахуыры фӕдыл ацӕуай, уӕддӕр дӕ тынг фӕндджын ис дӕ Ирыстонмӕ. Мӕнӕн алы хатт дӕр афтӕ вӕййын байдайы, ӕз бон дыууӕйӕ фылдӕр искуы куы вӕййын, уӕд адӕймаги хузӕн нӕ вӕййын. Фӕнды мӕн байдо фӕстӕмӕ ӕрцӕун, кӕмдӕр къохӕй дӕр арасу-басу кӕнун. Сӕйрагдӕр ӕуи ӕвдисы, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы хатт дӕр дӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ Иристон уай. Бузныг. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй фылдӕр цытӕ уарзыс? Ирон кӕрдзынтӕ уыл журын дӕр нӕ хъӕуы, дын алчидӕр уарзы. Фӕлӕ ма тынг уарзын ирон хӕринӕгтӕй лывзӕ, афтӕ, джизайӕ арӕзт. Ӕмӕ дӕхӕдӕг цытӕ цӕттӕ кӕныс? Ӕз ницы дӕ цӕттӕ кӕнын. Нӕ зонын, Арсен. Тедеты Виктория, дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Вика, мӕ куыстӕй дарддӕр ма мын цы хобби ис? Ӕцӕгӕн, ничи зӕгъы мӕ мӕнӕ уарзын ныв кӕнын, кӕнӕ дӕг зарын. Ницы хоббитӕ мын ницы ис. Мӕнӕ уарзын ме мбӕлттимӕ рӕстӕг арвитын кӕмдӕр. Дӕр ницы. Сабийӕ дын дӕ ныййарджытӕ иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Мӕ ныййарджытӕ мӕ алыхатт дӕр фӕдзӕхстой, ахуыр кӕн, ахуыргонд адӕймагӕн алыхатт дӕр аргъ ис. Мӕ жургӕ раст кодтой, ахуыр нӕ кодтон, уыдта. Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕй дӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕты фылдӕр кӕцы цӕуы? Ирыстон нӕуи алы ран дӕр бынтон рӕсугъд у, се горӕты, се хъӕуты. Мӕнӕ фӕстаг дыууӕ ӕртӕ азы тынг райдыдтон уарзын ӕрдзмӕ сӕн. Мӕнӕ зонгормӕ тынг рӕсугъд у, иннӕ рӕтты дӕр тынг рӕсугъд у, фӕлӕ особенно уырыссагӕй дӕр, зиан особенно та мӕ зонгормӕ мӕ фӕфӕндын байд афтӕ стӕр хуызӕн адӕймагӕн сабыр вӕййы ӕвдӕн. Фарстаты хсӕн ахӕм кӕцытӕм арӕх фӕдӕттынц. Идын дӕ фарст афтӕ гыццыл иннӕрдӕм куы азилай, уӕд ма ме мбӕлттӕ арӕх фӕфӕрсын байдайын, ас улӕфтыты кӕдӕм асӕм? Зонгормӕ. Фӕсивӕдӕн дӕ уынаффӕтӕ? Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды зӕгъын, сӕйрагдӕр тӕрсгӕ ма сӕмӕй кӕнут. Ин алкӕмӕн дӕр хъуыдытӕ ис, Камилодӕн дӕр ис. Кӕдӕмдӕрты ахуырмӕ уӕ фӕнда сӕуын, мӕ тӕрсут ӕз уым, мӕ бон ницы уыдзӕнис. Ды кӕмдӕр соревновани тамашай мӕ тӕрсыс, нӕ рамбулдзӕн. Ӕви вообще сӕрды мидӕг афтӕ тыхсут чидӕр бережи. Ма утӕхсут, ма сӕмӕй алы хатт дӕр аразут. Мӕн радженис. Мӕ ма сӕйрагдӕр зивӕг хорз у, хо, алчидӕр нӕ зивӕггӕнаг у. Фӕлӕ иу бынаты макуы лӕуут. Алчидӕр дженис, дзӕбӕх ховика. Все. Андрей, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм ис. Тынг интересный вопростӕ сӕм уыдис. Хуыцауы фӕрцы сыл дзӕбӕх аныхӕстӕ кодтам ӕргом. Стыр бузныг уӕхицӕн дӕр, фӕсивӕдӕн дӕр стыр бузныг. Фарстатӕй дӕм иуыл цымыдисондӕр кӕцы фӕкаст? Иу цымыдисондӕр мӕхицӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис мӕнӕ кӕм хорзӕн мӕ рӕстӕг ӕрвитын. Ирыстонӕй бӕтӕ тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ кӕсы бынатча. Стыр бузныг, куы ма дӕ фӕхонӕм, ӕмӕ ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Куыннӕ, куыннӕ ӕрбацӕудзӕн, стыр бузныг уын. Зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ Андреимӕ фембӕлды тыххӕй. Андреимӕ фембӕлд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уый радзырдта фӕсивӕдимӕ цы проектыл кусынц, мӕ сын цӕмӕй ӕххуыс кӕны. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Андрей ргомӕй дзырдта уимӕ? Куыннӕ, ргомӕй дзырдта, йӕ хуызы дӕр зынди немӕ, куыд ӕмбӕлттӕ, афтӕ сырдта. Дӕ фӕндиӕгтӕ Андрейӕн? Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй ин шал кусы уый афтӕ адарддӕр кӕна, йӕ сӕрд хуыздӕрӕй-хуыздӕрдӕр кӕна. Мӕ проект лӕрӕй къухты бафтуй. Андрей, ды фӕстаг аз кусыс Уымӕ. Immer исты бамбӕрстай мӕ ныхӕстӕ. О, ай шау шау. Мӕнӕ ма уже. Сармат ма мой 40 вопрос, имя масынца, отвечать кӕнын. Én сымах сахъхъӕнӕй афтӕ исчи ардӕм куы рбакодтой, та ez вообще ме взаган ахъуырдтай. Сымах бынтон молодцы.